Нөрүн нөргүй күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Бүгүн сэтинньи 21 күнэ эһиги буоларын курдук эйгэ культура биэриини көрөҕүт. Хас биирдии көлүөнэ таптыыр, сүгүрүйэр дьонноох буолар. Бүгүҥҥү биэрибит ананар Уус Алдан улууһугар эрэ буолбакка, Саха сиригэр бэйэлэрин ылбаҕай ырыаларынан киэҥник биллибит, айар талааннарынан бар дьон тапталын, махталын ылбыт Мария Алексеевна Аким Акимович Бурцевтарга. Онон бүгүн биһиэхэ Уус Алдантан ыалдьыттар кэллилэр. Биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Биһигини кытары бииргэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһын. Кэргэннии Бурцевтар бааллара буоллар Мария Алексеевна 85, Аким Акимович 90 саастарын туолбут буолуо этилэр. Киһи киэнэ кэрэмэһэ Аким Акимович Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Уус Алдан улууһун, Новгород куорат бочуоттаах олохтооҕо, бардыгар дэгиттэр талааннааҕа, ырыаһыт, артыыс, уус, спортсмен, саха далбар мааны хотуна Мария Алексеевна Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна, Мүрү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Иннэ диэн туран маҥнайгы түһүмэҕим ыалдьыттарын үөрэ-көтө билиһиннэрэбин. Бурцев Иван Семенович, Аким Акимович бииргэ үөскээбит үөлээннээҕэ, Саха Республикатын айылҕа харыстабылын туйгуна, Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, үлэ бэтэрээнэ, Хоро нэһилиэгин, Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо, биллэр суруналыыс уонна уопсастыбанньык. Петрова Варвара Степановна, Мария Алексеевна ийэтэ Дьэбдьиэй бииргэ төрөөбүт быраата Ыстапаан кыыһа. Педагогическай үлэ бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара, Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ, Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, Мэҥэ аат бэлиэлээх, Дьабыл нэһилиэгин Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо уонна Васильева Любовь Гаврильевна Аким Бурцев бииргэ төрөөбүт балта, доруобуйа харыстабылын үлэтин бэтэрээнэ, Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттарым. Сөп дьэ, бастаан кэпсэтиини Иван Семенович эйигиттэн саҕалыахха, Аким Акимович уонна Мария Алексеевна туһунан ахтан-санаан ааһыахха. Биһиги төрөөбүт түөлбэбит Тандалыыр суолга турар. Бу суолунан Өймөкөөҥҥө тиийэ Таатта Баайаҕатыгар тиийэ сылдьаллар эбит уруккуттан. Уопсайынан бу элбэх номоххо киирбит суол. Онон балтыһаан Дьөгүөрэп элбэхтэ тиэстибит сирэ. Аатырбыт Индигирийскэйи бу биһи суолбутунан күрэппиттэрэ Өймөкөөннөр диэн. Дьэ уонна да ити биһи түөлбэбит туһунан наһаа элбэҕи кэпсиэххэ сөп. Алаас диэтэххэ алаас, сыһыы диэтэххэ сыһыы, күөл диэтэххэ күөл, туох да үтүөкэннээх дойду. Биһи төрөөбүт сирбит итинник, иринньэх оҕо ааспыт итиннэ ааспыта. Ити саҕана саамай сэрии кэмэ. Ийэлэрбит хотонтон таххыбат туруу үлэһиттэр. Ол саҕана бэл ыанньыксыттар кытта от охсоллор этэ. Онно оһоллоро суох буоллаҕа дии. Биһиги наар бэйэбитин бэйэбитин көрүнэн онно дьэ ол сирдьиппит, батыһыннарааччыбыт Акыым уҥуоҕунан да улахан, арыыччаҕа даҕаны ордук улааппыппытыттан. Хата туох да куһаҕаҥҥа тиксибэккэ, хайаабакка дойдубут тараҥаччылыыр эбит быһыыта дии саныыбын билигин. Холобура ол быыкаа дьон батыһыннара сылдьантан төрүкүттэн баракаастаах, ол туһунан эмиэ кэпсиэхтэрэ. Тыыга олордон баран эрдиитэ суох, эрдиитэ кистээн кээһэллэрэ буолла буолла. Биһини уонча оҕону иһимэн баран дьэ ол Мэҥиэлээхтэн күөлбүтүгэр киирэн уста сылдьарын, ыллыы-ыллыы уста сылдьарын абаҕата Митэрэпээн кэлэн ааттаһан ыһытан-хаһытан таһаарбыта баар. Оннотон түспэтэхпит. Уонна эргэ хонуок аттыгар Белка турар этэ, билигин өйдүүбүн аны. Көлөһөлөөх ону дьэрийэр эмиэ ыллыыр буоллаҕа дии. Ону ол илиибитин муҥан биэрбэтэхпит, иһинчэ курдук иһэ хайдах эрэ араҥаччыланан эн дьон буолан кэлбиппит быһыылаах. Онтон уоһаҕаныттан ол акыым тугу өйдүүбүн? Аатырыан аатырбыт Александр Матросов диэн ырыаны ыһыытан-хаһыытаан ыллыыр этэ. Ол оскуола киирэн иннинэ өссө. Ону этэ кэлин ыйытабын ээ. Бу хантан ылбыт кэлбит ырыаны, кэлин олох көрбөппүн ханна да, хайа да ырыа. Ону бэйэтэ эмиэ олох өйдөөбөт. Оннук ырыа баар буола сылдьыбыт эбит быһыыта. Сэрии саҕана буолуо буолла. Ол иһин буолуо. Онтон Хайылыктан биирдэ кэлбит уонча оҕобут чэ ол түмсэ иһирбитигэр кыймаласпыт диэҥҥэ. Онно күһүн Хайылыктан кэлбитим кэлбиппит арай уу чумпу буолан арыччы улахан оҕолор оскуола баран хаалбыттар эбит. Ол аата кыымнаах бары оскуолаҕа киирбиттэр буоллаҕа. Онно ол күһүн үөрэбилгэ таххыбыттара. Онуска Ньукулайдыын Уже хайдах эрэ атын дьоннор үөрэнээччилэр буолла первый класс таҥастара-саптара да атын курдук хайыһардаахтар эҥин аҕыйах хонукка буолуохтаахтар ийэтигэр кэлбитэ буолуо. Онно ол чараас баҕайы оскуола тэтэрээтигэр наһаа үчүгэй харандааһынан уруһуйдары бэлэхтээбитэ. Араас онно барыта баар. Оскуолатын олоҕо быһыылаах. Ону да билигин кэмсинэбин. Ууруна сылдьыбатах буоллахпыт. Мэлийдэҕэ дии. Билигин баара буоллар төһөлөөх үчүгэй буолуо этэй көрөргө холобура. Онтон первый класс кэнниттэн дьэ Тандаҕа мама ийэтэ аччыйа аны кэргэн таххар, инньэ Акыымныын арахсан хаалабыт. Өр баҕайы. Онно эбит ити кэлин биллэххэ барыта Николай Николаевич Староскай эдэркээн учуутал таххан дьэ ити олоро уһуйбут, спорт бөҕө ииппит, хайаабыт. Онтон кэмниэ кэнэҕэс ахсыһы бүтэрэн баран Мүрүгэ киирбиттэрэ. Уже улахан баай уолаттар улаатан хаалбыттар. Кэлэн төттөрү Тандаттан кэлэн иһэн биһиэхэ таарыйаллар этэ. Онно эбээм дьэ ол туран Төһө улааттыгыттан бэйэтэ хараҕынан көрбөт киһи буол. Дии-дии тэҥнэһэ атыырын өйдүүбүн. Оо, дьэ улааппыт сүүнэ буолбут эбиккит дии-дии этэр этэ. Оҕо оскуолаҕа Мүрүгэ киирэннэр тохсус кылааска вообще Танда оҕолоро былааһы ылан кэбиспиттэрэ диэххэ да билиҥҥи курдук тылынан эттэххэ. Туох баар мероприятие барыта кинилэр ыыталлар. Сарсыарда зарядканы оччотооҕу зарядка оҥорута диэн баар. Көлүөргэ таһааран баран кылаах отун барытын зарядка оҥотторуллар. Ону улахан уолаттар оҥотторуллар. Аны туох баар күрэхтэһиини бэйэлэрэ ыыталлар, кэнсиэрдэри ыыталлар. Барытыгар дьэ кинилэр ыыталлар. Ити ахсыс, тохсус, тохсус онус кылаас уолаттар эбит. Аны санаатахха. Учууталлара наһаа да көмөлөһөллөр эбит дии саныыбын. Ол иһин Акыымыттан сүүрүүгэ, хайыһарга оройуонугар чемпионнүүр этэ уонна худуоһунньук бэрдэ, оттон истиэнэ хаһыата эҥинэ барыта киниэнэ холобура. Уонна республикаҕа да киирэн эмиэ волейболлууллар эҥин этэ волейболга олох хаамай үчүгэй оонньооччу курдук өйдүүбүн. Кэлин армияҕа да сылдьан дивизия сборунайыгар эҥин сылдьыбытын кэпсиир этэ. Соҕотоҕун оонньуур диэн. Это ол хуохтугу команда оонньуур булла. Дивизия хака хоотох булла. Ол барыты бар этэ дьиҥинэн талаан диэххэ сын дэгиттэр. Ырыы болла ити ырыата кэлин кэлбитэ билэбин. Оскуола халлан ыллыырын олор дэбэппин оонньуурун иҥин. Онтон кэлин дьэ ырыаһыт баянист буолан училищены уонна Красноярскай художественнай институту ааһан иһэн бүтэттээбитэ. Кыһыл дипломунан. Этэллэринэн буоллаҕына Новосибирскайга үс группаттан собус соҕотон кыһыл дипломунан бүтэрбитэ диэн баар ахтыыларга. Онтугутун бэйэтэ кэпсиир этэ. Дьэ онтон ол саҕаламмыта туох баар ол иһиллэн дьэ туохтуур буоллаҕа дии Майа Мэҥэттэн Нуораҕана кыыһын Павлова Маша диэни кэргэн ылбыт диэн истибитим, мин оччото ыраах сылдьабын, экспедиция үлэлиир буоллаҕым. Онтугата эмиэ артыыска ырыаһыт бэрдэ үһү диэн буолбута. Ол дьэ Алданынан иҥ көһө ылланнар, үлэлээннэр хаамай кэлин Борҕоҥҥо наһаа өр үлэлээбиттэрэ. Ордук. Уонна Оттон ити ахтыы наһаа үчүгэй ахтыылар бааллар. Кылгас-кылгас. Онно мин хаамай сөбүлээбитим Юра Готовцев туһунан баянистаахтар этэ. Бороҕоннор туох кулууп кулута диэн ааттыыллар. Кинитэ суох биир да концерт да туох да ааспат. Ону ким да ахтыбат курдук этэ. Ити билигин биллэхпинэ көрө киниэн таххыбыт эбит. Акым ону илиэтээбитэ баар. Дьэ бу ханна да суох үчүгэй музыкант диэн. Ол Юра уола билигин Иннокентий Готовцев һыллар Манна биир баянист, аатырбыт баянист буола сылдьар. Ол киэсэ буоллаҕына миэхэ хаһан эрэ эппитэ түөрт саастаахпар баяны тыаһаппытым диэн, таҕата музыкант буоллаҕа дии. Үөрэ оһох музыканын турар. Киэсэ буоллаҕына манна музыкальныйым атын бүтэрбит уол. Онон ол Юра эҥин ахтыбыта, аны кырдьаҕастара ахтыбыта барыта баар, Руфовтааҕы эҥин Кырдьаҕастарга наһаа оһуобай үчүгэй сыһыаннаах этэ. Хайдах эрэ ити оччотооҕу Реас Алексеев олоро сылдьыбыта. Данил Бурцев ити кырдьаҕастарга олох атыннык сыһыаннар этэ. Сүгүрүгэр да этитиэхпин сөп. Оттон ол шутката көрө-нара юмора элбэх буолла. Уонна киниэнэ туох кими да өһүргэппэт курдук. Хайдах оннук туохтаах майгылаах көрүнэр буолааччы. Иван Семенович махтал. Аны салгыы тылы Варвара Степановна биэриэххэ. Оттон Аким Акимович кэргэнэ бу Мария Алексеевна кытары бииргэ үөскээбит кыыс буоллаҕын дии дьэ хотун төҥүлү кыргыттара буоллаххыт дии бииргэ улаатан Мария Алексеевна туһунан баһаалыста ахтанаат. Мария Алексеевна оҕо сааһа сүрдээх кытаанахтык ааспыта. Кини сэрии кэмигэр кыра сылдьан сылдьан уонна эрдэ тулаайах хаалан элбэх ыарахаттары көрсүбүт буолуохтаах. Эдьиийим миигиттэн уонча сыл аҕа. Ол иһин буоллар кини туһунан өйдүүрүм да аҕыйах. Ийэтэ Дьэбдьикийэ бу Дьабыыл нэһилиэгин Бэрэ диэн алааһыгар аҕыс оҕолоох ыалга бастакы оҕо. Уонна кини бу 1900 сыллаахха төрөөбүт. Уонна бэйэтиттэн аҕа саастаах огдообо үс оҕолоох киһиэхэ эмиэ Дьабыылтан төрүттээх гынан баран Төҥүлүгэ олорор киһиэхэ Павлов Алексей Константинович диэҥҥэ кэргэн тахсыбыт. Онон кини бу кини оҕолорун кытта дьэ туохтааннар бииргэ буоланнар Төҥүлүгэ үчүгэйдик олорбуттар. Онтон туран буолла төрдүн биир сыллаахха уонна ол кэргэнинэн баран икки оҕолонор. Өлөөнө диэн Эдьиийбиттэн уон сылаҕа, онтон ол Мария. Эдьиийэ Өлөөнө буоллаҕына биэс сыллар диэки Хаҥаласка үлэҕэ баран баран бэйэтин олоҕун доҕорун Егоров Петр Егоровиһы көрсөн Моорук суолата эбит эмиэ Мэҥэ. Онон ол аҕыс оҕолононнор билигин туох да элбэх буоланнар дьэ Чурапчынан, Мэҥэнэн, Наманан олороллор. Онтон кини 45 сылаахата аҕалара өлөн хаалар. Ол өлбүтүн кэннэ буолла эмиэ бэйэлэр ити эдьиийдэрин Өрөксөөндөрүнэ уонна убайдарын Дмитрийи кытта суулаһаннар бииргэ Төҥүлүгэ олороллор. Ол олорон баран буолла ити 1946 сыллар диэки дойдутугар Нуораҕанаҕа көһөн тиийэр. Икки кыһын илдьэ. Онно мин аахха олороллор. Онно дьэ ол дэриэбинэҕэ буоллаҕына кини бииргэ төрөөбүттэрин оҕолоро бөҕө Ол Маайаны кытта, Марияны кытта саастыы уолаттар, кыргыттар бөҕө бааллар. Ону туран өйдүүбүн оччолорго мин кини биһиэхэ олорон миигин оҕолообут. Ону ол олох аҕыйах түгэннэри өйдөөн хаалабын. Кинини наһаа сайыһар этим, батыһа сылдьар этим. Олох сүктэрэн барарбын өйдүүбүн. Уонна балаана аҕам өлбүтүгэр кэлэ сылдьан Ити 1981 сыллаахха Аким Акимныын кэлээдьибиттэрэ уонна онно эппитэ: «Эн наһаа да ытыыр этин, мин өтөлүү кирдэхпинэ» диир. Ууга түһүөн диэн куттаан ытаан бөҕө буолар этин диир. Онтон онтон кини салгыы дьабылга онно кыра кылаастарга үөрэммит. Ол үөрэммитин буола эмиэ өйдүүрүм диэн били тулаайах хаалан аҕата ийэтэ түүтүн алаах өлөн хаалар. Онтон бу кыра кылаастарга интернакка тулаайах ону интернакка ылаллар. Үөрэнэр сирэ буоллаҕына ол олоро сирдэртэн үс километр. Ону өрөбүлгэ кэлэр. Ону дьэ мин кэтэһэбин акай. Ити санаатахпына мин биэс биэс сыллаах оскуола киирбитим. Оччолоото ханнар ити биэһин түөрт сыллар диир, биэһин үс сыллар буолуон сөп. Дьэ ону кэтэһэрим диэн ол интернакка били астара кэмбиһиниттэн атын буоллаҕа дии. Ону былаатын уһугар кини саахар куһуогун баайан миэхэ кэһиитин аҕалар этэ. Ол саахары сиэрибин кэтэһэн ахан. Ону эдьиийбин санаатахпына билигин кини саахарын амтана кэлэргэ дылы. Кэһии гынар буоллаҕа дии. Онтон онно үөрэнэн баран дьэ Төҥүлүгэ киирэр. Ол Төҥүлүгэ киирбит киирэн эмиэ убайын аахха уонна эдьиийин аахха сыстан олорор уонна интернакка олорор эмиэ. Ону биир хаацка баар. Ол хаацка буола кини Дьабыыла Дьабыыл оскуолатын бүтэрбит ахсыс, тохсус, онус кылаас кыргыттарын түспүтэ баар. Уонна кини оҕо онно ону кинини бу бииргэ билэр буоланнар илдьэ түспүттэр быһыылаах. Ону кини биэһин түөрт сыллаах игин буолуон сөп. Примерно кини алтыс сэттис кылаас буолуон сөп. Онтон туран Володя кини хайдах бу куоракка киирбитэй диэн биэһин алтаалаахха куоракка киирэрдин дии эптэ хорга ардайдар баҕайы. оҕо баҕайы. Онно туран бу убайым Василий Семенович Трифонов диэн баарбын 90 саастаах. Кини өйдүүр оччотооҕу кэмҥэ бу Василий Семенович арыый обургу буоллаҕа дии. Кини 35 сыллаахха төрөөбүт. Онно туран бу биир бөһүөлэккэ олорор Марияны Мария диэн кыыһы кытта батыһан куоракка киирбитэ диир. Ол Мария буоллаҕына киниттэн икки сыл аҕа уонна ситэ оскуоланы үөрэммэккэ аата куоракка киирэн иистэнньэҥ буолбут эбит. Онтон нөҥүө аһыныгар ол кинини батыһан барбыт. Эптиэ. Уонна дьэ онтон кини олоҕун суола онтон саҕаламмыт. Эптиэ. Уонна кини кэнин даҕаны бу аймахтарыгар төһө да ыраах олордор сибээстэһэ турар этэ. Биһиэхэ икки төгүллээн гастроллуу кэлэ сылдьыбыттара. Ити мин алтыс кылааска үөрэнэрбэр быһылаах Үөһээ Бүлүүттэн били театрга үлэлии сырыттаҕына эбит ити кэнники ити кинигэттэн бүгүн көрдөхпүнэ аха онно туран буоллаҕына лүөччүк кыс оруолун толорбута. Ону наһаа да мин астыммытым, олох киэн туттубутум. Кып-кырасыабай, наһаа үчүгэй туттар-хаптар. Онон оччолорго оҕолорго да киэн туттуу бөҕө буолбутум. Наһаа үчүгэй. Диана Любовь Гаврильевнаҕа тылы биэриэххэ бу Аким Акимовичтыын биир ийэттэн төрөтөххүт. Ону то бу Аким Акимович туһунан убайын туһунан баһаалыста эмиэ ахтан аас. Акимныын биһиги бииргэ да төрөөтөрбүт, бииргэ олорбуппут аҕыйах быһыылаах, ааспытынан даҕаны уонтан тахха разницалаахпыт онон булуо. Ол гынан хаамай туга кыра эрдэ кини тандаах олорор кэмҥэ мин кыра буоламмын өйдөөбөппүн быһыылаах. Онтон кэнники буоллар итиэттэн араас идэни барыта ылан айылҕаттан бэриллибит талаанын барыта арыллан итинник буолбутугар оттон бэйэтэ айылҕа биэрбит киһитэ быһыылаах. Ол гынан баран кини ааммын өссө армияҕа службалыы сылдьан кыра туора хаччы хаччы биэрэллэр эбит, ону мунньан байаан атыласпыт. Ол байаан атылаһан баран телеграмма ыыппыт, биһик киэн баран иһэбит диэн. Ону бу кэргэннэрэн иһэр диэннэр кэргэн кэтэһэ олорбуттара киһилэрэ байааннаах киирэн кэлбит. Онон ити бастакы итиннэ биир ханнык эрэ табаарыһа уола кытта онно үөрэнэн байааҥҥа үөрэнэн онтон байааннаах элбэтэ онто да ити арахсыспат аргыһа байаан буолбута. А так кэнники улаатан да бараммыт кэнники иһиттэхпитинэ урук уопсайынан улаханнык ыллаабат үһү. Чэ бииргэ үөрэммит оҕолоро этэллэринэн сэттис кылаастан иҥин эрэ ыллаабыт үһү. Онуоха дылы хаһан да кини ыллаабат этэ дииллэр. Онтон кэнники Ити ырыаһыт буолан таҕыстахтара дии. Аны туран туох биһиэхэ хайынын куруук Тандаҕа кэлээччи биһигини наһаа элбэх күлүүлээх оонньуулаах куруук биһини күллэрдээр дьэ ол иһин биһи кинини кытта наа күлээри үөрээри дьэ ампаарга бииргэ утуйаарыбыт дьэ киэһэ суксуруһуу бөҕө буолабыт. Уонна кыһынын наар үөрэнэ барар быһыылаах онно манна үөрэнэн Дьокуускайга да үөрэннэ Красноярскайга да үөрэннэ. Онтон ити кэргэнинэн Мария Алексеевналыын дьэ билигин уруккута Саха театра ити туох театра буола сылдьыбыт дьиэҕэ кэлин өттүгэр уопсай дьиэтэ кыра хостор. Ол онно кыра хос биэрбиттэр онно олорбуттара. Онно Семен Оконешников эдэр артыыс саҥа ыллаан эрэр Николай Алексеев, Ушницкай Андрей иҥин буоланнар олорбуттара. Уонна биир хоско буоллар ити биллэр журналист Иван Ушницкай мааматынаан, быраатынаан иҥин олорбуттара. Ону кытта киэһэ аайы бары ырыа тэрийэр, туора оркестр курдук оҥоро сатыыр, онон дьэ эрбиилээх оннук манныгынан туохтаан баалынай тутар иҥиннээн тыас-уус таһааран наар оннук туохтуур этэ. Уонна Островскай уулусса олорор даҕаны киэһэтин таһырдьа таһаараммыт биһин аарыллатабыт. Ону наһаа үһүбүт дьэ тойбохой иҥин диэн ырыатын дьэ куруук ону ыллатан туохтуур этибит. Уонна оттон ааттаах булчут, олох Тандаҕа татааҕыстаҕына куруук бултуу-алтыы сылдьааччы, хайыны быһа оттуур биһиэхэ. Бииргэ төрөөбүттэригэр наһаа сымнаҕас, үчүгэй баҕайы буолааччы. Да уонна бииргэ төрөөбүттэр маамабытыттан да бэриллибитэ була бары туохтууллар, талааннаах баайылар уруһуйдууллар, ыллыыллар, туойаллар. Биир хаамай кыра бырааппын бокуонньук эрэйдээх эмиэ ыллыыр этэ, дьиэрэ ансаамбыл солиһа этэ, байаанныыр этэ, алдьархайдаах уус этэ, алдьархайдаах уруһуйдьут этэ. Онон эмиэ тэнийдик бэриллибит быһыылаах этэ. Уоннаттан ити муос оҥороругар наһаа өр кыралҕаннаах үлэни дьэ оҥорбута. Итиннэ мин Бороҕоҥҥо үлэлии сылдьар этим. Онно ол убайбар кэлэммин туох көрөр этим. Оннук кыра дом культураҕа онно муннугар дьиэнэн олороллор, оҕолор кыра баҕайылар этилэр. Онно олох түүннэри күннэри аһыырын да утуйарын да умнан элбэх тиргиччи үлэлиирин наһаа өйдүүбүн. Ол онно дьоннор боо кэлэн көрөллөр иҥиннииллэр этэ. Итиннэ олох алдьархайдаах сыратын ыыппыт үлэтэ буолар этэ ити иинмэн муоһун туохтааһыныгар. Муоһун Уонна оччолорго инструмент игин да диэн боростуой баай инструменнардаах этэ аҕалыырыгар. Онтон кэнники мин балыыһа үлэлиир буоламмын биир Москва киһитэ стоматолог үлэлээбитэ. Ол киһини кытта кэпсэтиһэммит, андаатыр тириитэ биэрэммит, бор машина Москваттан аҕалтараммыт, аан маҥнайгы бор машинаны онон ити үлэтин саҕалаабыта. Онон ити үлэ улаханнык кыттыгастаах ордук ананабыт, постоянно сылдьыбытым олохойукка дылы. Уонна оттон куруук ити туга эдэр сааһын туга барыта итинник тандаҕа астаҕа дии. Наһаа үчүгэй. Күндү көрөөччүлэр биһиги Мария Алексеевна уонна Аким Акимович Бурцевтар тустарынан салгыы иккис үһүс түһүмэхтэргэ эмиэ кэпсэтэбит. Биһиэхэ Уус Алдантан суолаах сыбакка ыалдьыттар бөҕө кэлэн кэпсии, сонунну олороллор. Онон махтанабын ыалдьыттарбар. Күндү көрөөччүлэр биһиги угуйукка бардыбыт кылгас. Хас биирдии көлүөнэ таптыыр, сүгүрүйэр дьонноох буолар. Айар талааннарынан бар дьон тапталларын, махталларын ылбыт Мария уонна Аким Бурцевтар бааллара буоллар быйыл 70 уонна 75 саастарын туолуох этилэр. Мэҥэ Хаҥалас Нуораҕанытыттан төрүттээх Маша Павлованы уонна Уус Алдан Хоротугар төрөөбүт Аким Бурцевы Дьылҕа Хаан Саха музыкальнай-драматическай театрыгар үлэлии сырыттахтарына көрүһүннэрбитэ. Бу театрга кэлиэн иннинэ эдэркээн Маша Үөһээ Бүлүү драматическай театрыгар артистканан, Якутскайдааҕы радио уонна театр хуоругар солистканан үлэлээбитэ. 1957 сыллаахха Москваҕа Саха сирин литературатын уонна искусствотын декадатыгар кыттар дьолломмута. Аким Бурцев айылҕаттан элбэх дьоҕуру бэриһиннэрбит дэгиттэр талааннаах киһи. Ырыаһыт, муосчут, художник, спортсмен, драм-артист, баянист. Спордунан ордук оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан күүскэ дьарыктаммыта. Волейболлуура, сүүрэрэ, хайыһардыыра, акробат бэрдэ этэ. Күөрэгэй чыычааҕым, эн ылла бу дьолу айхаллар, Минньигэс ирэни сүрэххэ мин кутум, Уйгунна бэйэни дьыры-дьыры-дьыры мин тойум. Күөрэгэй эн ылла чугдара Ыллам ырыаны олохторун аргыһа оҥостубут кэргэннии Бурцевтар соҕуруунан-хотунан сиэттиһэ сылдьан Уус Алдан аатын хаста-хаста ааттаппыттара буолуой. Мариялаах Аким сыанаҕа тахсан, сырдаан, үөрэн, өрө көтөҕүллэн туран, ыллаан-туойан дьүрүһүтэн бардахтарына, киһи эрэ дууһата үөрэр, санаата көнньүөрэр, хараҕа туолар чахчы, айылҕаттан анаан айыллыбыт талыы-мааны барахсаттара этилэр. Күндү көрөөччүлэр, бу 95 сыллаахха 96 сыллаахха, бырастыгынан 96 сыллаахха уһуллубут устууну көрөн аһардыбыт. Ону бу хас эрэ үбүлүөйдээх сылларыгар эмиэ оҥоһуллубут сюжеттан сюжетка киирбит клип буолар. Дьэ, иннэ диэн туран, биэрибит иккис түһүмэҕин. ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Ол курдук өр сылларга Бурсеттары кытары биир кэмҥэ алтыспыт, кинилэр ааттарын үйэтитиигэ үлэлэспит, улуус культуратын хайдыытыгар кылааттарын киллэрбит дьону. Сивцева Мария Захаровна культура бэтэрээнэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын гражданскай килбиэн анал бэлиэ хаһаайката, Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Белолюбская Зоя Михайловна Сэһэн Ардьакыап аатынан улуус историятын уонна кыраайын түмэлин научнай сотруднига, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Уонна Готовцев Роман Ильич Мындыр Уус Арассыыйа уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун маастара, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тимир уустарын ассоциациятын председателэ, Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Үтүө күнүнэн ыалдьыттарым. Уонна Мария Захаровна бу улуус культуратын историятын үөрэппит, элбэҕи билэр уонна Мария Ким Бурцевтары кытта бииргэ үлэлээбит киһи буолан бу ааттарын үйэтитиигэ сүрдээх киэҥник, дириҥник үлэлэстэҕин. Онута бу Төҥүлү кыыһа Тойон Мүрү уола диэн кинигэни бэлэмнээн таһаартарбыккын баһаалыста туһунан. Онтон Мария уонна Аким Бурцевтары кытта дьиҥинэн мин кинилэри билбитим ыраатта 60 сыллартан. Оччолорго мин кульпросвеккүөннээх дьон көннөрү таах көрөн эрэ билэр буолам. Уонна концерка кытыннахпына онно көрөбүн. Улаханнык алтыспат этим. Онтон Бороҕоҥҥо үлэлии кэлэн баран улахан алты бииргэ үлэлээммин алтыһар буолбутум. Ити бу кинигэ туһунан эттэххэ, маны буоллаҕына ким 2010 сыллаахха кыыстара Саргылана Акимовна көҕүлээһининэн тахсыбыта бу кинигэ. Онно кини бу миигин үлэлэс, көмөлөс диэн көрдөспүтэ. Уонна бииргэ үлэлээбиппит. Кини сүрүннээн онтон ахтыылары хомуйар этэ. Онтон компьютерга түһэриини, тугу сыыһаларын, алҕастарын көннөрүүнү барытын редакциялааһыны барытын мин ыыппытым. Уонна оттон бэрээдэктээн тематынан маннык бэрээдэктээн эмиэ барытын. Онтон хаартыскаларым буоллаҕына Саргылана Акимовна иккиэн утарыта квартираҕа олорбуппут ээ. Утары Утарыта квартираҕа олорон кини этэргэ дылы киэһэ аайы киирэ турар этэ. Ону сүбэлэһэ хайыы хаартыска киллэрэр. Маны киллэрэбит дуо, маны киллэрбэппит дуо игин диэн дьэ икки онну быһаарсар этибит. Оннук үлэлээммит бу 2010 сыллаахха Кыыс Төҥүлү кыыһа Тойон Мүрү уола диэн кинигэ тахсыбыта. Бу аата буоллаҕына туох бу кинигэҕэ киирбит Урсун ахтыыта баар. Кыыс Төҥүлү кыыһа Мүрү, Мүрү, Мүрү Тойон Мүрү уола диэн ол ахтыытын аатынан барбыта кинигэ аата. А так күннүк уурастырып кинилэри туох кыыс диэбэккэ хотун Төҥүлү кыыһа диэн ааттыыр эбит. Тоҕо эрэ ол Урсун кыыс Төҥүлү диэн уларыппыт этэ. Онон аата итинник барбыта. Онтон Саргылана Акимовна бу үлэҕэ дьонун үйэтитиигэ, дьонун аатын бу дьоҥҥо биллэриигэ сүрдээх үчүгдүк үлэлэспитин иһин мин махтанабын эмиэ киниэхэ, төрөппүттэригэр итинник туохтуур оҕолор кыргыттар төрөппүттэригэр итинник кыһаллан кинигэ таһаарар дьоннорго уопсайынан махталлаах дьыала дии саныыбын. Бу кинилэр тустан эттэххэ буоллаҕына Акыым-то бэйэтэ сүрдээх, иккиэн даҕаны сүрдээх талааннаах дьоннор. Ырыаһыт да этилэр, Акыым ону таһынан баянист, художник, иккиэн онно сценаҕа драма артистар этилэр олох. Сүрдээх үчүгэй драма артистар этилэр. Иккиэн бэйэ-бэйэлэрин ситэрэн-хоторон биэрэллэр этэ. Ырыаларыгар даҕаны онтугайдара сүрдээҕин биллэр. Ону мин биири ахтыахпын баҕарабын ити Хаппытыан диэн ырыаларын. Ону элбэхтик ыллыыллар этэ. Ол, ол үрдүнэн ким да салгыбат. Курутун этэргэ ылынна биис барар этэ. Үрдээх үчүгэй олох драматическай айымньы курдук ыллаан таһаараллар этэ. Хара маҥнайгы сыана тахкыахтарыттан. Ити манныгы күппүлүөтүгэр дьэ Тетреонан игин ыллааччылар. Манныгы күппүлүөтүгэр акыым наһаа үчүгэй ыла дьэ атларыгар кэлэ-кэлэ хаппытыан хаппытыан тугуй тугуй ээ нигин диэн дьаха үчүгэй сэҥээрэр этэ. Онтон бүтэһигин дики кини куһаҕана арыллан киирэн барбытыгар улах кыыһыран тэйэн барар уонна дьэ байаанын хас суох тардыла тардыла буола кыыһырар онно бүтэһиккэ хаппытыан диэн бүтэһик күппүлүөккэ эттэхтэринэ былаана диир этэ. Онон наһаа үчүгэй улах бэйэтэ сыаҥка буолан курутун наһаа үчүгэй туоҕунан барар дьоннор халкыбаттар этэ үрдээх үчүгэй осонон итинник ырыаларын кинилэр бэйэлэрин инник айан уонна ким диэн Саадьаҕай оҕус диэннэр эмиэ массыына көлө көлө бадарааҥҥа батыллыбыт диэн. Эмиэ дьоннор күлсэн олох бэтэргэ дылы зал иһэ олорон ньиргийэн олорооччу. Эмиэ кырдьык даҕаны ханыгын бу. Массыына көлө билиҥҥи биһиги суолбутугар батыллан турарын оҕус ситэн ааһара диэн сүрдээх күлүүлээх баҕайытык ону дьэ кинилэр ыллаан таһаараллар этэ. Легендарный дуэт Ону таһынан Мария Алексеевнаҕа мин биир кэмҥэ Никита Көстөкүнэбис Алексеев диэн эмиэ биир культурабыт ветерана бар этэ сүрдээх талааннаах. Онно мин киниэхэ анааммын кини туор талааныгар анааммын бу поп макет диэн көрдөөх үҥкүүнү туруорбутум. Бу үҥкүүгэ кэнники кэмнэргэ наар Пападьяны Мария Алексеевна Мария Алексеевна толорбута. Сүрдээх үчүгэйдик эмиэ драматическай баҕайы туох эмиэ үҥкүү этэ. Бу маны буоллаҕына мин дьэ бу бэйэбит ол талааннаах ким Никита Көстөкүнэбис Алексеевка анаан туруорбутум кини сүрдээх талааннаах эмиэ драма артыыста быһыытынан бэйэтэ худуоһунньук да быһыытынан бу киниэхэ анаан туруорбут үҥкүүбүн бу үҥкүүнү баянист быһыытынан Юрий Васильевич оонньообута уонна бу Никита Көстөкүнэбис бу үҥкүү отучча сыл барбыта сыанаттан түспэккэ Олус үчүгэй. Наһаа үчүгэй хаартыскалар. Сөп. Салгыы Зоя Михайловнаҕа тылы биэриэххэ. Бурцевтар дьиэ кэргэн улуус түмэлигэр улахан баай историялаах дьиэтээҕи архыыптарын материалларын бэлэхтээбиттэр эбит. Дьэ, бу туһунан баһаалыста. 2002 сыллаахха биһиги саҥа үлэлэрдэхпитинэ музейбытыгар биир залбыт кураанах курдук турбута. Ол онно Акым-Акымыс Мариятынаан кэлэннэр бэйэлэрэ олох добровольно сүрдээх элбэх сүүһүнэн ахсааннаах дьиэтээҕи музейдарын бэлэхтээбиттэрэ. Онно талааннаах дьоннор буолалларын быһыытынан дьэ туох баар муостан оҥоһуктарын араас темаларга саха сиэригэр-туомугар, булт тематыгар, гражданскай сэрии аҕа дойду сэриитигэр аналлаах сүрдээх ис хоһоонноох, киэҥ ис хоһоонноох муостан оҥоһуктарын биэрбиттэрэ уонна ону таһынан кинилэр элбэх республикалары республиканы кэрийбит дьон буолалларын быһыытынан уонна тас дойдуларга Монголияҕа, Башкирияҕа да буоллун онно сылдьаннар сувенирдары ылаллар эбит. Ол оннук элбэх баҕайы ахсааннаах эмиэ сувенирдары бэлэхтээбиттэрэ уонна Акым художник буоларын быһыытынан бэйэтин уруһуйдарын айылҕа айылҕа тематыгар төрөөбүт алаас алааһыгар аналлаах уонна кэргэнин бэйэтин автопортреттарын бэлэх уурбута. Бу сүрдээх элбэх интэриэһинэй. Ону таһынан биир саамай сыаннай дии саныыбыт бу отуттан тахса классик суруйааччылар Петр Тобуроков, Күннүк Уурастыырап, Сэмэн Руфов уонна да атын бэйэлэрин суруйааччыларбыт бэйэлэрин анабыл хоһооннордоох бу бурсаптарга бэлэхтээбит автографтаах кинигэлэр эмиэ сүрдээх интэриэһинэй киһигэ киһи биир музейный урок ыытар кыахтаах кинигэлэрин бэлэхтээбиттэрэ. Ону таһынан биһиги Кыайыы юбилейыгар проект грант суруйаммыт Иван Семенович Калининскай оччолорго ветеран советтарын ветеран советын председателэ этэ. Грант проект суруйаммыт бу Акым оҥорон Новгородка музей Северо-Восточный фронт музейыгар фондатыгар бэлэхтэммит бэлэхтээбит муоһун аҕалбыппыт. Уопсай миллионтан тахса сумалаах гран этэ. Ону Ярославск биһиэхэ музейбыт Итамары гыммыттар, тойтаха музейбыт мас буоллаҕа дии. Маска турбат, температурный режимнаах витриналаах буолуохтаах диэннэр туохха Саха музейыгар Ярославскайга аҕаламмыт онно туруорбуппут. Ону төгүрүк остуоллары, кэпсэтиилэри уонна дьоҥҥо көрдөрүүлэри тэрийбиппит. Сүрдээх, сүрдээх баай архыыптаахтар эбит, Бурцевтар дьиэ кэргэн. Бу муостан оҥоһуктары. Онутун кини уус бэрдэ буоллаҕа дии. Ону Роман Ильич, баһаалыста, тылы киниэхэ биэриэххэ. Бу Ильмень күөлгэ охтубут саха саллааттарын кэриэһигэр анаммыт муус Мин бу салгыы ха. Акын Бурцеваттан оҕо эрдэхпиттэн бэйэм өйдүүрбүнэн оттон бу где-то сэттэ хас саастаахпар аттыбар интернат тутулла турар этэ. Онно оҕо-оҕо курдук онно тутулла турар диэҕэ быыһынан сүүрэкэлии дэнэр арай биир хоско ойон киирбитим онно киһи турар этэ. Уонна онно туран эрэн били тутулла турар дьиэ түннүгэ суох буолла. Онно сайын куйаас баайыга онно сөрүүҥҥэ буолуо араһата. Онно туран эрэн Сүөй баайтык ол биһиэхэ аатырбыт бэйэбит музейбыт, колокольнябыт, онтукабытын үчүгэй баайтык уруһуйдуу турара. Ону маннык дьоннор бааллар эбит дуу диэммин ол кыра дьаммын наһаа соһуйа көрбүтүм. Киистэнэ маннык уруһуйдууллар эбит дуу диэн. Олох кыра дьаммын. Онно көрөн турабын Бурсов, Акыым Бурсовы. Оннуттан оҕо көрбүт киһитин умнубат. Онто кэнники Улаатан бараммын бары биир үрэххэ кинини кытта бииргэ бултуур игин буолбутум. Куска бииргэ сылдьыбыт алдьархай үчүгэй бэһиэлэй тугу кэпсээн-ипсээн барытын тугу бултаабыккын, ыппыккын, хаайбыккын барытын тупсара кэпсээн дьоннору барытын күллэ-үөрдэ сылдьар үчүгэй баҕайы кини бэйэтин бииргэ бултуур дьонноругар эмиэ элэҕэй үчүгэйдик кэпсээн, көр бөҕөнү кэпсээн, күллэттээн ахан биэрэр буолар этэ. Оттон кини бу муоһун Ииммэн күөл муоһун аҕалан манна оҥорбутун биһиэхэ миигин манна биир дойдулааҕа биһи именно бу Танда Тандаттан төрүттээх эн уус бааргын эн кэлэҥҥин маны оҥоруон дуо диэн миигин ыҥыран көрдөрбүттэрэ. Оттон ону биһи оҥоробун диэммин оттон ылсаммын итиннэ Бэйэтэ өр сылларга ол сытан муоһа хаҕа дэлби туллан хаалбыт этэ. Ол ону олох анарааттан миэхэ туох бөҕөтүнэн ити. Ити көрөрүм курдук олох киһи хараҕа көстүбэт синньигэс эрбиинэн эрбээн онно олох оннугар ровно булларан игэн Ону килийдээн тугунан оҥороҕун, хайдах оҥороҕун диэн анарааттан олох түлүпүөм бөҕөтө ол. Ити контрол Реставрация буоллаҕа. реставрация контрол бөҕөтүнэн оҥорбутум. Ону оттон анараалар көрөн бараннар олох наһаа үчүгэйдик оҥоһуллубут диэннэр оттон испэр үөрэбин. Хата туох да туга суох барыта наһаа үчүгэйдик оҥоһуллубут диэннэр. Ону секреткин эт дииллэр миигин ыкпыттара түүрбүттэрэ дылтаан да. Отон Улахан секрети кэлиэ кастрес барыта билэр тугунан оҥордоҕун. Аким Акимович бу мааман моһун оччолорго хантан ылбытый? Хантан булбут? Оччолорго маамам муһа механа сүрдэ өҥнү көстөр быһалаат билиҥҥи курдук буолбатаҕа. Обу хаайыы хуох иҥин өҥүл соҕус буолар этэ. Аны бу кур. Бу кур видеота дии. Аха, бу. Аа, куру. Курута кини статуэткалары даҕаны бу бу сүүрэн иһэр табаларын туохтарын муосчут быһыытынан кини эмиэ үчүгэйдик биллэр муосчут. Оччолорго кини муоһунан уһанан. Онон кини дэгиттэр талааннаах дииллэр олох оруону сөпкө этэллэр. Дьон норуот барыта ону билинэн кини ырыаһытынан даҕаны бу тугунан уус да быһыытынан, спортсмен да быһыытынан, уҥуоҕунан даҕаны саха наһаа кырата суох киһи. Онон волейболугар даҕаны олох үчүгэй буолуохтаах диэн. Бу төһө өр оҥорбутуй бу айымньытын? Те сыл ыйын курдук оҥорбута буолуо. Онтон уһаабатах буолуохтаах. Сергей Васильев Улуу Иилмин балладатын онно манна бу документальнай киинэҕэ Сергей Васильев эмиэ баар дии Барагонскай бэйэтэ турар ээ. Бу кэлэн Көрсүбүт. Аха, көрсөн бу муоһу көрө турара баар. Онтон иһин биир оҥорор иннэ эрдэ иһин биир эскиз оҥорор. Эскиз оҥорон баран онтуотун Бу эскиһин киммин үчүгэйдик гынан бараннар маннык оҥоруохайын диэн сүбэлээн баран оҥорор. Аха. Ол ата бу Новгородка хас сыл турбутуй музейка? Баһаан бэлэх курдук. Күөлгэ өлбүт 152 буойун оҕонноҕо дии сахалар. Новгород Ильмень күөлгэ 152 саха уола охтубута диэн олор кэриэстэригэр диэн ити республикаттан анаан хамыыһыйа тэриллэн салайааччылары кытта кини эмиэ бэйэтэ автор быһыытынан баран туттарбыттара онно бэлэхтээбиттэрэ онон билигин даҕаны онно музей фонатыгар сытар кэлин ана кымыкамыс хаса даҕаны бара сылдьыбыта диэн билэбит баран тугун көрөн билсэн көрөр уонна кини Новгород уобалаһын бочуоттаах олохтооҕо буолбута онон балана кини ити музейга кытта сибээстээх этэ Аха, олус бэрт. Аха, салгыы биһиги үһүс түһүмэххэ эмиэ Бурцевтар тустарынан кэпсэтиэхпит, үгүс ырыаны-тойугу уонна ахтыыны истиэхпит. Ыалдьыттарбар махтанабын. Бу да курдук элбэҕи, үйэлээҕи оҥоро айаһыдьын. Тохтобулга бардыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, дьон-сэргэ былыр-былыргаттан кэрэҕэ тардыһыыта, үйэлээҕи айар-тутар баҕата хаһан даҕаны өлбөт-сүппэт айылгылаах. Утум салҕанар диэн өйдөбүл биһиэхэ сахаларга баар. Мария Аким Бурцевтар бу сиргэ олорон ааспыт олохторо кинилэр оҕолорунан, сиэннэринэн, хос сиэннэринэн сиэннэринэн салҕанар буоллаҕа диэн туран үһүс түһүмэҕим ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Бурцев Алексей Леонидович, Мария Аким Бурцевтар сиэннэрэ. Бурцев Чурапчы улуһун Хоптоҕо нэһилиэгин баһылыга. Сөп Бурцев Айтал Алексеевич, Мария Аким Бурцевтар хос сиэннэрэ, Чурапчы гимназиятын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ. Уонна Варламова Валентина Романовна Тойон Мүрү культура дыбарыаһын уус-уран салайааччыта, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха Республикатын гражданскай килбиэн анал бэлиэ хаһаайката, Уус Алдан улууһун Мүрү, Курбуһах нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо. Үтүө күнүн ыалдьыттарым! Ити Марын иккис түһүмэххэ көрөн ааспыт клиппытыгар Алексей Алексей уһуллубутун бэлэ хаһааҕын кытары. Аха, уонна кыыс баар этэ. Бииргэ төрөөбүт эдьиийим. Бииргэ төрөөбүт эдьиийин. Анна диэн. Ээ, сөп. Сөп-сөп. Онуттан бэйэн бу эбэлээх эһэн туһунан туох өйдөбүллээххин, онута бу клиби хайдах оһубуккутуй? Баар өйдүүрүм буолу. Сөп. Оттон кыратык бэйэбит дьиэ кэргэммитин билиһиннэрэр буоллахха, биһиги эһэбээлээх эһээбин оттон үрдээх талааннаах, үрдээх сүҥкэн талааннаах дьоннор быһыытынан билэбин. Оннук уже өйдөөн хаалбыппын. Кинилэр булан бу олорор кэмнэригэр үс оҕону төрөтөн улаатынарын үлэһит оҥорбуттара. Улахаттара эти этилибитин курдук Саргылана Кимовна диэн Улан Үдэтээҕи культура институтун бүтэрэн билигин дойдутугар тахсан үрдээх культура эйгэтигэр үлэлээн бүгүн үбүһүс сылын оҕо искусствотын оскуолатыгар завуһун үлэлии сылдьар. Биһиги аҕабыт Леонид Акимович Хоппар идэлээх. Кини буоллаҕына өр сылларга хоппардаан баран билигин Арман тэрилтэтигэр операторынан үлэлии сылдьар. Уонна кыра уоллара Аким баарта, кини эрдэ олохтон туораабыта. Сөп. Уонна бу Саргылана Кимовна уоллаах Дьулустаан диэн билигин эмиэ культура эйгэтигэр вокал кылааһыгар үөрэнэ сылдьар. Уонна мин бииргэ төрөөбүт эдьиийим ити Анна бу манна эмиэ химия, биология эйгэтигэр ЕТЭЦ тэрилтэтигэр үлэлии-хамныы сылдьар. Уонна балтылаахпыт Айта диэн кини бу манна тыа хаһаайыстыбатын техникумугар иккис курс устудьуона. Онтон бу Аким Акимович кыра уолларын уолаттардаах Стас уонна Айаал диэн уолаттара бааллар. Онно бу миигин кытары бүгүн улахан уолум кэлэн олорор Айтал диэн уонна өссө икки уоллаахпыт. Сөп. Онтон эбээлээх эһэбин Оттон дьигинэн ыныры үчүгэйдик өйдүүбүн. Биһиги улаана кырдахпытыттан, десакка барыахпытыттан аҕалаан бу ровно десакка барар, оскуолаҕа барар суолбутугар олороллор этэ. Аны биһигини ыраахтыын көрөннөр дьэ түннүгүнэн тоҥсуйаннар хайаан даҕаны ыҥыраннар ириэрэн, хайаан даҕаны аһатан, таһаамай туга кэтэһэрбит диэннэр минньигээнэн күндүлүүллэр ба. Ол онно наар сүрдээх үчүгдүк саныыбыт. Онно эбээбит наар маннык илиитигэр даҕаны, тугар даҕаны наар талааннаах, онно үчүгэй мындыр өйдөөх буолан биир көрүдьүөс түгэн баар бу манна кинилэргэ хоно сылдьаммыт истээх ыстаан баарда. Ол истээх ыстааммын өтүүккэ иһитэммистим. Өтүүктээрибин ол. Билбэппин маннык сиэниллэрин диэн. Ону ылан эбээм токуйдаан токуйдаан баран маннык туох ровно тобугунан иһиппиппин. Ону ол тобугун ылан күн оҥордо. Күн курдук тугу тигэн истэ. Аны хаҥа дьыл чугаһаабыт этэ. Онтон маскарад буоларга туох буоларый диэн буолла, эһээм этим. Бу тобугар күннээх күн оҥорон биһиэхэ диэн буолла. Оннук холоро десакка сылдьыбыт маскарадым ол онтон хаҕаламмыта диye курдук инник үчүгэй түгэннэр бааллар этэ. Аны кинилэр дьиэлэрэ киирдэхтэринэ дьиэлэрэ бэйэтэ музей курдук этэ. Бар оҥоһуктартан хаҕалаан былыргы иһиттэрэ, хомуостара, этэргэ диэри тыһыынчаттан тахса экспонат баар этэ мин өйдүүрбүнэн. Аны бу мааман муоһунан оҥоһуктарын киһи этэ да барбат буолла. Онно холобура үрдээх элбэх инник экспонаттары көрөн, биһиги олох этэргэ диэри музей курдук көрөн улаатан кэлбиппит. Ону таһынан биһиги дьоммут сайын ахсын наар эрдэттэн окко тахсаллар этэ. Наар онно окко тахсыһабыт, илиилэринэн оттууллар этэ. Даже эбээбит бэйэтэ илиитинэн охсор этэ. Онно бэйэтэ ким да тыыппат территориялаах. Бу маны мин охсобун, маны ким да тыыппат. Маны мас үүммүт, аппалаар, сирдэри бэйэтэ кэриэһэ дьэнник охсор этэ. Онно олор этинник өттүтүгэр уонна эһээбит дьэ балыксыта диэн, булчута диэн. Бу кыра кыылтан хаалаан, көтөрдөртөн хаалаан улахан кыылга тиийэ бултуур этэ. Оннуттан кыра эрдэхпитинэ инник көрө улааппыт буоламмыт Даах сүдүк ханыыбыт уонна дьэ ити көстүбүт маамын муоһун эмиэ бу манна ити кэлэ сыртаҕына эмиэ киирэн көрсө сылдьыбыппыт. Ол кэнниттэн бу 22 сыллаах эбээм Чурапчы улууһун делегациятыгар киирэммит Старай Руссаҕа ити Хотугулуу-Илин фронт музейыгар тиийэн эмиэ көрө сылдьыбыппыт. Ону тэҥэ бу уолум эмиэ тиийэн көрө сылдьыбыта ааспыт сылга онно ити кэпсиэҕэ. Оннук курдук олоро биһиги дьоммутунан эмиэ киэн туттан холобура дьоҥҥо-сэргэҕэ эмиэ кэпсиибит. Олус үчүгэй. Дьэ, Айталга биэриэххэ. Айтал оттон бу хос эһэн, хос эбэн туһунан төрөппүттэргитэн истэн билэр буолуохтааххын, онон бэйэн доклад суруйбут эбиккин. Бу туһунан, баһаалыста. Оттон миэхэ кырардахпыттан аҕам уонна бииргэ төрөөбүт эдьиийэ наар кэпсиир этилэр. Хос эһээм, хос эбээм иккиэн бииргэ ыллаан гастроллаан араас сирдэргэ бараллар. Ол туһунан араас кэпсиир Хос эһэм олус улуу киһи этэ. Спортсмена диэн, ууса диэн уонна баянист, ырыаһыт барыта баар этэ. Уонна ус туһунан эттэххэ, саамай өйдөбүнньүк оҥоһууга Старый Руссаҕа баран бэйэм көрбүтүм. Хотугулуу Арҕааҥҥы фронт музейыгар Мааман муһуор кыһын ол дьикти экспонатын. Ол экспонатын көрөн бараммын, мин бэйэм Ытык Ильмен Мос баллада диэн айаммын үлэбин хоруйбутум. Ытык Ильмен Мос баллада диэн. Ол үлэбин кырдык кэпсээн бардахпа хос эһэм туһунан мин брошюра оҥорбутум. Ол брошюрабын аан бастакы мин эрэ оҥордоҕум дьэ. Наһаа үчүгэй. Онна Ити муоһу хантан булбуттарын. Ити муоһу Амуляска губаҕа Алайах оройуонун олохтооҕо Спиридон Лебедевтен булчут булан биэрбит этэ хос эһэбэр. Бу хаартыскалары көрө олоробут. Баран кытта сылдьаргытын, көрө сылдьаргытын. Онна Аха. Оҥоһуктарын Онно ис хоһооно, үлэн ис хоһооно сүрүнэ отон бу экспонатка. Экспонат тула буоллаҕа дии. Онотон ситиһиилэрин тустарынан баһаалыста. Мин ичи ситиһиилэрбинэн тахха Всероссийскай МПК-ҕа баран бастакы миэстэ буолбут этим араас республиканскай күрэхтэргэ наар ситиһиилээхтик кыттааччыбын. Уонна ото бэйэм эһээбин үчүктэммин волейболунан дьарыктанарбын өйдүүбүн. Сөбүлүүбүн онно. Уонна туйан хатарабын диэн буолар да. Бу аҕам эмиэ тэҥҥэ дьарыктанар. Аны курдук канцелярия бара турар. Алыс бэрт, алыс бэрт. Сеп, онтон бу Аким Акимович олус улахан үлэтэ саха норуотун хорсун ходу тулаттарыгар үйэлээх өйдөбүнньүк буолан хааллаҕа. Күндү доҕоттор билигин көрөн ааһыаҕын 1970 сыллаахха уһуллубут «Подарок новгородцам» диэн документальнай кинэттэн быһа тардыыны. Аха, бу документальнай киинэ чаас аҥардаах Чаас аҥардаах, онутан социальнай ситимнэргэ баар. үчүгэй документальнай киинэ. Онотон өссө хос сиэнтэн ыйытыахпын баҕарабын. Бу кыргыһы туһунан бэйэн туох өйдөбүлү иҥэрин? Ильмень көлгөбут сэрии туһунан эттэххэ, 19 лыжный бригада баран засадаҕа түбэспитин куһаҕан трагедия курдук өйдөнөбүт биһиги. Ол онкынан төрт көрүҥҥэ туохха арахсар? Төрт көрүҥ искусствоҕа арахсар ити Ильмень көлгө кыргыһыы туһунан. Бастакынан баллада произведение Борогонский Ытык Ильменнен уонна отон Сахафильм производство бу киинэни туһунан уонна үҥкүүгэ Александр Попов балетмейстер үҥкүүтэ балетный уонна ырыаҕа симфоническое произведение бар уонна төрдүһүнэн хос эһэм оҥоһуга бар хос төрдүһүнэн хос эһэм оҥоһуга бар улахан маамам оһугар үйэтитэн хаалларбыт. Дьэ хайдах оҥорбут эбитий? Сөҕөҕүн бэйэн. Сөҕөбүн бэйэн. Олус үчүгэйдик оҥорбут. Киэн туттаҕын. Киэн туттаҕын. Олус үчүгэй. Сөп, дьэ, ини диэн туран Валентина Романовнаҕа тылы биэрэбит. Эн Бурцевтар дьиэ кэргэни кытары үлэлээн ааспыт киһигин, өссө төгүл көрөөччүлэрбитигэр бүгүҥҥү биэриибит дьоруойдарын туһунан ахтан-санаан аас. Оттон бу Мария Аким Бурсаттары мин өссө ити Курбуһах интернат оскуолатыгар үөрэммитим сөп. Ол онно сылдьан бастаан истибитим. Уопсайынан кинилэр оройуоҥҥа наһаа биллэллэр этэ, биһи оҕолор даже билэр этибит оччолорго сөп. Онно Курбуһах интернат оскуолатыгар үөрэнэр тахпыта гастрол кэлбит диэн буолла. Мария Аким Бурсаттар, Михаил Бурцев диэн дьэ биһи үөрдүбүт аҕай. Кэнсиэр баран көрдүбүт, олох оһуобай кэнсиэр этэ сөп. Аны кэнсиэр кэнниттэн таансы буолбутун өйдүүбүн. Ол таансыга дьэ вальскын күлүү сылдьаллар иккиэн наһаа кыраһыабайдар. Ону биһиги айахпыт атан баран дьэ көрө-көрө тутахта оскуола оҕолоро барын-барын-барын диэҕитигэр дьэ биһини дьэ үүрбүттэрэ. Аны интернаппытыгар тиийэн бараммыт ол партия салайар инженераларын үтүктэн ыллаа да ыллаа им буолбуппут сөп. Оттон кэлин уже улаатан бараммын аны бииргэ үлэлээтэҕим дьи. Аха бииргэ наһаа үчүгдүк бииргэ ити оройуоннааҕы дом культураҕа Бороҕоҥҥо бииргэ үлэлээбиппит. Ол онно буоллаҕына Мария Алексеевна худрук этэ. Ким Аким Акимович была художник буолла дии. Сүрдээх талааннаах дьоннор. Уу, Мария Алексеевна биһиккиттэн наһаа элбэх оччолорго агитбригада диэн баарта дии кулууптарга. Ол иһин сайыннары, кыһыннары, саастары наар били агитбригаданан фермаларга сылдьабыт, отчуттарга сылдьабыт, кыһынын хотоннорго, фермаларга, даже дояркаларга киирэммит концерттыыр игин этибит сөп. Онон уопсайынан оччолорго гастрол диэн наһаа баарта, онон туохтарга атын да улуустарга ин гастроллуу игин сылдьааччыбыт. Мария Александровна буола биһиги наһаа үчүгдүк дуэттыыр этибит, тапсар этибит сөп. Особенно эти Виталий Андросов маҥан маҥнайгы хаар диэн уонна Алексей Егоров эн хаарга сардааны үүннэрдиҥ диэн ырыаларын биһи постоянно концертарга уонна гастролларга ыллыыр этибит сөп. Мария Алексеевна үрдээх талааннаах. Кини өссө үөрэммитэ һэдии кэмин оҕото буол тулаайах буоллаа дии, ол иһитэ үөрэммэккэ хааллаҕа дии. Ити үөрэммитэ буоллар вообще киниттэн олох или опернай ырыаһыт буолуо этэ, эбэтэр үрдээх үчүгэй драма артыыска буолуо этэ, эбэтэр үрдээх үчүгэй режиссер буолар этэ. Драмга ынырык үчүгдүк оонньуур этэ. Иккиэн үчүгдүк оонньууллар этэ. Уонна былаана көр-күлүү жанрыгар эмиэ олох үрдээх, оһуобайдык оонньууллар этэ. Аны туран кини наһаа фантазиялаах. Биһи ырдыкаҕа холобур Саҥа дьыл бырааһынньыгын оҥоробут сөп. Саҥа дьыл бырааһынньыга буоллун, туох арааһынай тэрээһиннэр буоллахтарына, дьэ Мария Алексеевна олох сыана тотор олорор. Ол олорон баран дьэ маннык манан бу таҥаһы маннык ыытаҕыт, дьэ бу манан маннык гынаҕыт диэн барытын кини дьаһайар этэ барытын. Кини художникка этэр, ол онон кини дьаһалынан барытын ол фантазиялаан сыанан оформлениетын бары кини оҥотторор этэ. Наһаа фантазиялаах этэ уопсайынан. Сүрдээх талааннаах дьоннор онно биһиги Бороҕоннооҕу норуодунай хоругар хаамай биир бастыҥ эмиэ ырыаһыттарбыт, солистарбыт. Аны дуэттыл сыанаҕа холор кэнсиэр аайы тахаллар дии. Ол таҕыстахтарына хайдах эрэ маннык сыана олох сырдыы түһэр этэ. Наһаа үчүгэй олох ыллыыллар Мария Кимбурсова дьахтар олох сыана ырдаан көстөр дьиибэ баай. Билигин дьоннор эмиэ дииллэр ээ. Аҕа көлүөнэ уонна орто көлүөнэ үрдээҕин өйдүүллэр, кинилэри ханыыллар, наһаа ахталлар. Оттон мин буола билигин эдэр коллегаларбар, бииргэ үлэлиир эдэр коллегаларбар наай турку бииргэ үлэлээбит аҕа саастаах коллегаларбын эмиэ туттан постоянно кэпсээччибин. Аха, постоянно кинилэри кинилэргэ хайдах үлэлээбиттэрин, хамнаабыттарын кинилэргэ холобур курдук кэпсээччибин. Оннук курдук эһиэми оннук үлэлээҥ диэммин эмиэ оннук этээччибин. Деп оттон үгүс оройуоннарынан бу. улахан куораттарынан даҕаны биллиилээх суруйааччылары, худуоһунньуктары кытары. О, Мария, Мария Аким-Бурцевтар вообще туох ити Руфов курдук Тобуруокап, ити Күндү Гурастыраптаайын кытта постоянно ити гастролга туох эрэ улахан тэрээһиннэргэ бардахтарына Мария Аким-Бурцевтар эбэһээт илдьэ бараллар эбит. Хөп. Онно хайаан да ырыаһытынан кинилэри илдьэ бараллар эбит. Уонна киниэхэ анаан үчүгэй баайы хоһоонноохтор игин. Аны туран булан били урукку сылларга Найха аатырбыт хора баар дии. Онно кинилэр эбэһээт ол хуорга кинилэр бассаллар Москванан, Башкириянан, Иркутскайынан, игин Татарстанан барытын сылдьыбыт дьоннор. Аны туох баар ити фестиваллар, улахан конкурстар кини эмиэ улахан эмиэ бары лауреаттара кинилэр. Кинилэр оһох вообще концерт буолбат этэ урут. Вообще аан дойду аан дойду диэн буода саха эрэ барыта билэр этэ кинилэри диэбит курдук сөп. Үрдээх үчүгэй талааннаах дьоннор. Кинилэр китим били аҕыс кырылаах киһи буолуохтаах диэн бар дии. Ол барыта кинилэргэ баар. Наһаа үчүгэй. Ол туһунан биһиэхэ үгүс ахтыы видеота бар истиэҕин Саха Республикатын норуодунай бэйиэтэ Семен Руфов уонна Аркадий Алексеев ахтыыларын пожалуйста. Искусство уонна литература биэчэрдэрин ыытааччы оройуоннарынан сылдьан атын даҕаны сирдэргэ Советскай Союз атын куораттарыгар иҥин. Онно дьэ биһиги бииргэ сылдьар буолбут. Онон Дьаакымныын бииргэ сылдьан табаарыстаһан, туох да кини айанныырга сүрдээх үчүгэй аламаҕай, күлүүлээх оонньуулаах киһи уонна көрөөччүлэргэ саамай биһии куоһурбут буолааччы. Истээччилэр даҕаны кинини урут көрбүт-билбит буолаллар үксүгэр. Бу саха сиригэр. Онон күүтэ олорор буолаллар. Ким даҕаны барбат, дьэ буурса быстыбайдырым күүтүөххэ диэн. Ол иһин дьэ биһи кэнники тута. Инники дьоннорбут дьара сорохторо араатардыллар, сорохторо дьол хоһоон иҥин ааҕабыт, иҥин эмиэ ырыһыттар да бааллар, худуоһунньук эмиэ кэпсиир иҥинник. Ол кэннилэриттэн дьэ дьоннорбут, истээччилэрбит сылайан ытыстарын тыаһа оччо көҕө суох буолан эрдэҕинэ дьэ айаас аты төлө биэрэр курдук акыммытын ыытаа. Дьэ киһибит санныгар улахан байаанын быатын дьэ туохтаан бурдук митэн хомутан ол иннигэр тахсыан иннигэр ми-ми-ми ма-ма-ма диэн куолаһын чөллөрүтэн баран дьэ ыстанан тахсар. Ону сүрдээх көрдөөх баайтык саҕалыыр. Этэр. Акылдьыйар акыым бокулдьуйар буурсап диэммин. Ону быһа эһиги наһаа төгүрүппэккэ акы-буку диэн ааттыаххытын сөп диир. Дьоннор сразу сэргэхсийэ түһэллэр да. Онтон этэр, ото мин Бороҕонто сылдьабын Уус Алдантан Уонна баран бу субу мүнүүтэҕэ бу күн бу эһиэнниитигэр мин холостуойбун диир. Чэ күссү үө уолар ытыстарын таһаналлар дьонун кини олох публиканы бэйэтин илиитигэр ылан ааһар хара маҥнай. Дьэ уонна сахалыы нууччалыы ыллаан киирэн барар. Кинини төһө баҕарар истиэхтэрин баҕарар. Искусство уонна литература биэчэрдэрин ыытааччы оройуоннарынан сылдьан. Атын даҕаны сирдэргэ. Аҕа хаастаах көлүөнэ киһитэ буоларын быһыытынан Аким Горсону Мария Бурцевтан үчүгэйдик билэр дьоннорум этэ. Үрдэ үтүөн Аллах уонна бу дойдуларын уһалданнара үрдээх харыстыыр, бүөбэйдиир, тыллаах өстөөх тылларын элбэхтэ истибитим уонна оттон араас түһүлгэлэргэ республиканскай конкурстарга Россияда таххыларга биирдэ сылдьыбыппыт. Уонна бүгүн мин ахты быһыытынан бу махтаныам этэ Уолдан культура үлэһиттэрэ бу бэйэлэрин киһилэрин чиэстээн, өйдөөн-санаан умнуллубакка хаалыы диэн улахан эмиэ суолталаах буолар. Онон буолла Бу Аркадий Алексеев этэн харбытын курдук, Мария уонна Аким Бурцевтар аттарынан ырыа конкурса ыытыллаары турар. Бу туһунан баһаалыста этиэхин. Бу Мария Кимбурсовтар тустарынан кинилэргэ аналлаах ырыа конкурса аан бастаан 2010 сыллаахха буолбут үсэ. Мин онно проект суруйбутум. Бу биһиги үлэлээбит бу аатырбыт дьоммутун үйэтитиэххэ диэн сылтан. Өп, онно буоллаана гран-прини Бороҕонтон Мария Аким э Мария Аким Мария Василий Петуховтар ылбыттар эһэ. Онтон 2015 сыллаахха буолбута, через 5 лет эп. Ол онно буоллаҕына кимнээх Бүлүүттэн ким Елена Иван Тулаһынаптар ылбыттара. Онтон 2020 сыллаахха пандемия кэмигэр биһиги оҥорор гыммыппыт пандемия буолан хааллаҕа дии. Ол иһин ол онлайн оҥорбуппут сөп. Ол онно буоллаҕына ким Сунтаартан ким Анастасия уонна Иван Ивановтар гран-при ылбыттара. Оттон быйыл дьэ быйыл бу төрдүс сылын бу республиканскай Мүрү ырыа конкурсугар сөп түбэһиннэрэн биһи бу республиканскай ырыа күрэҕин эмиэ оҥороору сылдьабыт дуэтнай. Бу туох уратыта диэн бу конкурс уратыта диэн туох манна кэргэннии эрэ буолбатахтар, аймахтыылар, бииргэ төрөөбүттэр уонна оттон ийэ аҕа оҕолорунаан или оҕотунаан эмиэ кыттыан сөп диэн. Холобур, бу конкурспут уратыта диэн. Бу Мүрү конкурспут биһиэнэ 1977 сылтан ыытыллар. Быйыл бу 47 төгүлүн ыытыллар. Маннык конкурс өссө республикаҕа суох буолуохтаах. Биир да сыл тохтообокко ыытылла сылдьар бу Мүрү ырыа конкурса сөп. Ону быйыл былаана бу Улуу Кыайыы 80 сыла биһи тапталлаах улууспут Мүрүбүт улууспут киинэ Мүрү нэһилиэгин юбилейдара 95 16 сыллара. Ол иһин бу Мария Аким Бурсовтар юбилейдарынан сибээстээммит бу кини тыыл ыйын ветерана буолла дии сэрии кэмин оҕото. Ол иһин быйыл бу Мүрүбүтүгэр бу Мария Аким Бурсовтар кэриэстэригэр диэммит бу сылларынан юбилейдаах сылларынан бу быйыл оҥороору сылдьабыт. Ахсынньы 5 күнүгэр буолар Тойон Мүрү культура дыбарыһыгар. Кыттааччылар хайы билиннэхтэрэ олу. Тэһин заявка кэлэн эрэр өссө да күүтэбит барыларын. Биһиэхэ кэлэн кыттыҥ диэммит. Өссө төгүл көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөҕүн ыҥырыы ролигын Баһаалыста, көрдөрүөҕүн, кыттааччылары барыларын ыҥырыаҕын, ким кыттыан баҕалаах сайаапканы ыытыаххытын сөп. Культура Мүрү. Тойон Мүрү культура дыбарыһыгар күүтэбит заявкалары. Заявкалары күүтэбит. Өрөспүүбүлүкэтин культуратын үтүөлээх үлэһитэ Аким Бурсов, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна Мария Бурцева Үбүлүөйдээх сылларынан аһаҕас өрөспүүбүлүкэтээҕи Мүрү 2025 дуэтнай ырыа конкурсугар ыҥырабыт. Аны Петуховтар диэн дьиэ кэргэннэр дьиэ кэр Петуховтар диэн дьиэ кэргэнинэн дуэттаан ырыа конкурсугар кыайбыттара. Аан бастакы конкурска кинилэр кыайбыттара. Онтон биһиэхэ эмиэ видео баар. Онтон эмиэ ырыаны истэн аһарыаххайын. Бу ырыаларын Мария Аким Бурцевтар ырыаларын ыллылар дуу эбэтэр ким баҕарар ырыатын ыллылар? Ким баҕарар ырыатын ыллылар. Көҥүл тема. Бастакы ырыалара холобур 6 10 7 10 сыллаах ырыалартан иккиһэ буола көҥүл тема диэн сөп. Бу бу быйылгы конкурспут уратыта диэн холобур урукку именно кэргэнниилэргэ буолар этэ сөп. Дуэтнай именно кэргэнни дуэттарга буолар этэ. Быйыл буоллааны холобур ити аймахтыылар да кыттыахтарын сөп, бииргэ төрөөбүттэр да кыттыахтарын сөп, кэргэнниилэр уонна онтон төрөппүт оҕотунаан оҕолорунаан эмиэ кыттыахтарын сөп. Трио, квартет да буолуон сөп, дуэт да буолуон сөп, хайдах баҕарар диэн курдук. Быйыл уратыта диэн холобур оннук. Арыы кэҥэттибит диэххэ. Сөп. Алексей Леонидовичтан ыйытыахха, бу аймахтарга утумнааһын диэн баар дуо? Холобура, уус төттүмнэн буоллун, бу сыанаҕа да оонньооһун буоллун, ырыа төттүгэр буоллун, онно бу конкурска бэйэҕит туох эмитэ бириис туруораҕыт дуу, туох кыттыгастааххытый баһаалыста. Бу маннаттан ити конкурс халын ахсын ыытылларынтан бары бэккэ билэбит буолаа Оннуттан быйылгы сыллаахха бу юбилейный сыл буолан бу чугас аймахтары, доҕоттору барыларын мунньар мунньан диэбиккэ диэри бу призовой фондатыгар эмиэ биһиги бэйэбит эмиэ кылааппытын киллэриэхтээхпит. Так оттон бу утум салҕааһын өттүтүгэр уолум эппит спорт өттүтүгэр эһээтин батан сылдьар. Онтон ырыһыт өттүттэн онтон пока улахан туох ох курдук. А так сыанаҕа араас хайысхаҕа барытыгар онтон кытталлар. Бу оҕолорбут даҕаны бэйэм бииргэ төрөөбүт эдьиийим даҕаны бэйэтэ ыллыыр этэ, билигин иистэнэр даҕаны, ону таһынан уһанар даҕаны дии курдук арааһынай илиитигэр талааннаах. Тым биһиги улаана улахан ох. Сөп. Аха, олус үчүгэй. Онтон бу оны сотору кэминэн сүүрбэ түөрт чыһылаҕа. Өссө Саха араадьыйатыгар иһитиннэрии буолуохтаах бу туһунан. Сүүрбэ түөрт чыһылаҕа Саха араадьыйатыгар Мария Аким Бурцевтар тустарынан эмиэ биэрии тахсыахтаах. Аха. Ону күндү көрөөччүлэрбит истэргитигэр ыҥырабыт. Онтон күндү көрөөччүлэр биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр Аким Акимович уонна Мария Алексеевна туһунан кэпсэттибит, үбүлүөйдээх сылларынан уонна үлэлээн айан тутан хаалларбыт үлэлэрэ үйэлээх буоллун. Бүгүн биһиэхэ Уус Алдан улууһуттан кинилэр үрдүк улуу ааттарыгар кэлэннэр ыалдьыттар, аймахтара, билэр дьонноро, бииргэ үлэлээбит, үлэлээн ааспыт, бииргэ алтыспыт доҕотторо, атастара, коллегалара кэлэн кинилэр тустарынан ахтан, санаан аастылар. Көрбүт буола хатына махтанабыт уонна оттон ырыа күрэҕэр кыттын, араадьыйанан тахсыыны истин, күндү көрөөччүлэр, аныгыс биэригэ көрсүөхпүт, аныгыс пятницаҕа көрсүөххэ диэри чөл буолун, этэҥҥэ буолун.